Wangalizi wandzani ikao ngamridungao wabushi waili, yapvo nge holiho wakapvalowa waroha information. Wamlwa madjanazi djipvo ndzini, sha mkamrambia kaya ye son ketsu dja pvo ridjo handza, raha redja watsengeleya, mrandzishi yapvo ha dakika ndzima, mrandzishi yapvo, est-ce que son nge hau ribule rishiliye hunu, na mristahamili dakika mbili, mrandzishiye ka est-ce que ye son ngedjao hau ketsu hudja. Pvala ngedjao. Naam, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahma. Handani, raha udja lauliya wa Komori, ngaridjo tsaha swamaha, ze mbawa zahatru zinu, he formation ikao, ikairoha ukana, ye mwananyanyu, mwanamshe hanyu, mwandzani wanyu, hafariki dunia he she trendo yarendwa dju. Ridjeli maarufu, ridja riparisa, zila ndrabo, nge yapvo, nge namu. Inga mzambao, ha namnadje? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamtowo ze ntsosa za kiislamu zinu, ili nidjulize haina pvanu wali islamu itsoka yontsi. Ili rimweleze message ikao nde yarihundrao usiku wa leo, si mdji wa Mkazi, haswa ndo ushababi. Wakati ikao ridjuha pvo tasi, ngaridjao muhazini hatru, amtsambe zangu tsipora direct harumwa telefoni, saba ngapvo mna mwana Mkazi yatsindzwa Volovolo, déjà le maarufu katsudjulwa. Tsibala le gari, tsiwaswili hunu le maarufu, djatsindzwa mna mwana uwo, izo kweli, hashagwa, hama mndru shagwa mfe hako, tsena hako zandro. Bara ndziye mihono yahe yo mili, hudjo mbani, hudja shehitswa, ye mna mwana uwo hatsindzwa daraja za dju, wakati ikao, hata rimrantsi yapvo, tsimrantsi yapvo mimi hatihwa, hakumasi utihwa, tsiroha ndo hazini, nde namwambiye zadjiri, ili ndadje hunu. Sha hata nadjo ndo hazini, tsina ntsoli, tsipara tsamba ula mna mwana hafu. Saba izo zila ndahu, pvapvo ziroha harumwa ze média. Rikao djari mwambieni, haukaya, e délégation, o mdji wa Mkazi kamili. Mtsuamini kesi rikana wadjo kwa shida wa udzo mdji wa Mkazi, déjà waso. Inde mbapvi dole wandrongo badjilo l'hôpital. Asa wapvo ndi hadisi ikao nde yadjiriyo. Sha ndi linga andzere mwana senyi wa ulemengu, ikao ndo mlio harumwa ze ntsa za ulemengu, mdunga wa média direct, ikao nde ndawa pvasa, wambieni ke mna mwana izo ndrabo kadjafa. Raka djafa wakati zaba ngamwona si wandru rahima pvanu, rikautsaha damu direct apvasa mna mwana uwo wardiya yetrilwa damu, ili afanye ze opération yabahatishiwa. Doko, Mnyezi Mungu ndo ulo nayo mihononi, hauka she motro hakoza daraja za dju, hakoza ndo. Apvo Mnyezi Mungu ndo ulo nayo mihononi, hauka ngamwona ushababi wahima pvanu. Unu pia ndo wabahatisha wawaswili pvanu, radju honde hunu Moroni, ridje pvanu kaurenga damu iyo ili motro yahifadhwiwa, yabahatishiwa, Mnyezi Mungu ndo ulo na eza dunga yawo. Sha sisi nandzo rimwoneseni. Ya ukaya haru haswatan nde sirikali, hauka e motro woyi, haka harumwa le daho la Ria, ikao lienshio Volovolo. Habuwa, ngufanya zihazi zahe za kawaida, wadhibu wanasijana waili wa shibushi, wabala zono nde udjapvo, washagia motro uha kiasi ya utosha. Eka pvuku, yapvo pvuku mwade, sha pvo maesha ya kidunia yapvasambirilia. Epvenge sisi, si mdji wa Mkazi no ushababi wa Mkazi, ridja pvanu, ridje ronese o usikitifu ikao ndo wadjiri. Usoni mwatru, ne mwana hatru, mwanashe watru, mwanamshe hatru, ikao eza mhundra. Sha samahani raha wedja onesa usikitifu, kula kula ulime. Naam. Rinikwa information hula Dubai, mahala mfanya opération, ukaya baanda ushagwa shagwa, sha hari hatolwa le dzitso tsena ili, mkekele mana Mkomoro tsudjo pa maele, hamba wa madaba, hamba ndo ze famille, re maranya, re majirani walo yapvo. Kweli haundra bo inu hele mimi dzitso. Nambahatisha wakati na ntsi ya iho Ria. Nde mihono mili, hapvasule côté gauche pvanu, mapepvoni, ne mindru. Yole, wakati la tsitolwa, ndja hina mtunda, na mtunda motro ndo. Madoktori waritowa tubu pvondze, apvo tsimrantsi e niveau iyo. Mimi hoyo, odubiswa wa pvondze, tsimrantsi e niveau iyo. Yapvo tsika uroha apvo udube pvondze, ili ritsahe malalao, ili ya mwana hifadhwiwa. Apvo ntsudjuwa eza dunga yapvo, ikao, hauka ndjamwone eza dunga yapvo, sha iyo nde mbapvi ikao nde nabahatisha. Shetswa ndjamtunda, za shetswa sha izunu. Upande he mihono yahe yo mili, na hunu mapepvoni, ne mindru zo luko zo mndru zitosha, ida kazo seziona. Ndize. Rasasa tsena, pvala, riwahi randziha pvanu, sa riwahi randziha. Naam. Sheleya, mtsudjudo paro haku, naam, ritsata ze numéro za hao wadzadze walo hula, wadzadze wahe, ndehe damu, kama mlango atsaho O plus. Naam. Mwiparisa, kamtsitsaha tsena, sheleya, mana djo nkiri wado paro tabishwa kwa ku. Upande wahe damu, damu ise parihaniha. E kiasi yaka utsahwa, isa iparihaniha. Iparihaniha, ketsina pvatabu itsoka yontsi. Ika ngapvo djoka urudi watsahwa yasa yedjenge zo mdjuma iyo, yoka watsi mba tabu. Ngasi pvanu, ngasi tayari, wandru rilo pvanu, baadhwi yahatru ngasi nayo, wadjo rudi rirenge, ili mwana hifadhwiwa, bahatishiwa. Ila risala ika mkandza mwipvehe, neza djiri. Risala ika ndela kandza ripvehe, usoni mwa ikao, haina usiku, usiku wa hasha, kapvatsi wo udjiri matata haina mna djamanda yanu. Na kapvatsi hundri hadala hosoni mwatru ne ntsi yahatru inu. Hauka inu ntsi yamba ngena madhwamana. Inde yabidi ya itrende, hauka tika ngatsi haina usiku djwala heya, ngatsi koshemeze amani, amani, amani. Nde amani, nde amani. E amani iliyo ndayi. Hauka tsi apvaha ketsina mhuu, ketsina mtiti. Baba hata wo wadjeni ngwaroha wadja hunu wadja waripvwazone, ne ili wananya mapesa wende zao. Yapvo amani ngiyo ndapvo, napvo kawatsufanya correction, so mwe serikali. Loko ngarombo Mwenyezi Mungu, inshallah. Eke motro ihafu, apvo ngasina ridjofanya mdjo kazi. Ngaridjo riki hamdji kamili, sha ngasina correction ridjofanya. Mze wahangu, keriri huparliye subira, mana ngaridjo kawetsi nyangu, omdru tso uliliwa, djau djau, sha narike djumu pare subira, au lutufu. Bali ngasi wo Mungu dju, ngasi harumwa subira. Sha izo pia ilironese usikitifu liyo, au kaya, mwana juzi, juzi ngasina mwana she watru, na mwana hangu. Uhatso ulawa, haulawa, aswe simani. Aswe simani. Kapvatsi hata résultat ya lawana, leo tsuwo uwo, wo mwana wazuki wangu, tsuwende hatshantshawa. Uya bweri ya iwo mwana mshe wangu, para Shekali. Uya bweri ya, harenge mwana she, mwana nyende hamhatsi yapvo, yafanya hazi pvadzima naye. Tsuwende hadhulumlwa imaisha yahe. Na pvo ngasina wandru wamwe waratunda haina usiku, 24 sur 24. Mimi tsiandza nibaki nisindiye amani. Ya amani, ya amani, ihale dara. Holiho mkinishiha zindjiye balbala ike ntsi na ntsi, mana ngamuamini uka Bushini, wo ngwadja waruma. Wa Bushini ngo wendji pvanu, djumkisha wa Komori ngona usiu mana, tsishe intervention zindji za mazabi nde mana kaindja kotsaha, ninike mdru yarongowe, opareni hula, hazidjo amba ndrongo ya incitation. Holiho we mdru mdru hazi, amini ke yangu ena maarifa, nguna imani, e daula, udjo parla hana mnadje, oliho amini ke daula, ndo djo tongeza e amani, hale dara, kail hadara, zidja zindjia za tsoroni, zidja zindjia za ntsi na ntsi. Wanu ka sisi karitsi harumwa ntsi na ntsi, wakati kao majirani hatru Bushini. Majirani. Ntsi hatru pia, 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 ra Bushini, ra Komori, ngasi amando mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Sha izo rambili yao, de wandru kalu wafanya she trendo, aka kapvatsi duze motro uwo, wa mruma, hau ntsi kwadja mruma, yadja rende mbi. Si kartsi yapvo. Ngasi wawo ze taratibu namna ikao, ye sirikali yao wafanye ze hadhari zahao, namna ikao zile za juzi, zikenda lao. Sha si kartsi kanga tukola na Bushini, kati djota nkodo ya Komori na Bushini, ngapvo ngasina wendji wadjo hangamia iyo. Si kartsi harumwa nkodo. Do yafanya, da wanu wafanya she trendo. Wahundra na hukuma ikao, ngedjo ukada lao, she tsi lo ngwamba nda watro prison, na nda watro prison, na wabaki yapvo watawenda zao. Wenelewa? Hau, kapvatsi da lao. Sheke ha, rikari dungu wakati la sule bwana mdru wa Mungu yakaya ulawa. Ha marehemu Takisi la yafanya na motro muhantsambo wola. No, no, tsiwa ikarumwa amani. E amani rishebele yao ndayi. Kwe amani yabidi rilale ha wema. Zika zia paro kaya, harumwa ntsi hatru. Mdru djo kana miliari za mapesa ndja baki hazirenge, hatubu wandza himi hazi waza, watsina tabu, watsina mashaka. Apvatsa ngarindjilao harumwa ze riya. Ma mercenaires, ziparo rende ha mkazi, harumwa ye sanduku ya mkazi, motro ya tsoro bunduki dja yapvo, ende ya kazi waza liwaka yapvo, e bahati ya Mungu ndo kaya ma sécurité wakapvo kwadjamba nafasi, hagamatiwa, enge dahu, ha libero hendza. Yo, pvane motro woyi kadja kofanya opération riya, woyi ufanya hazi riya. Ya ulawa yo fanya hazi. Yo fanya hazi. Information ndo mana, rikarambilwa tsena ukana, hende afanye opération. Non, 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 non. Wo yo fanya hazi. Apvane riparisa we hadisi. Mwenye riya, wo mwananya. Wo mwananya. Wole kiasi wa heriya. Wo tsi ndo kala fanya opération. Na tsa izo leo, wari wandjia, hara wandjia banki ya sa tsena, wafanya izo. Yapvo apvanga si harumwa maesha yalo madziro mwe ntsi hatru inu. Ndo kapvo ni John hana rali tsena posho na pvahangu tsi ndo kufuma ya ulo hafe. Utsilo duwa wale mbamba banzero ya pula shaito. Na pvo rikari mwa ze ntsi za pvondze uhani de ntsi ya Komori haku. Amtsamba surtout ntsi ya Sudani. Uhani de Komori hata he amani ya Komori. Ya uka mdru djo kana mapesa sa kume za mazunguro honayo mabareni. Hatembea nayo watsina mbata, watsina mashaka. Mdru djo rantsi mapesa garini handja. Hafanya ze kursu zahe haro hadja hundru mapesa pvala. Le gari kalidjamenya, kalidjafunzo beshe kudjalibaya. Apvatsi yo. Mtsana. Ndzima hasa parisiwa, eba msilimu zidjuwa, eba waparisiwa waili, eba wanu wafanya she trendwa. Ndzima parihaniha. Hauka we mwala, wo zuki wahe mwenye riya, diso direct, motro pvo yaramasiwa ne polisi municipale ya Volovolo. Wamvisite, wamparisa ne mapesa, mngwadjela hata mafoto harengwa. Yaka udjara ngari hundru hopitali, yadjara hundru hopitali, riangalie mwali. Ili rimbahatishe. Weke madoktora Mwenyezi Mungu yawanike hikima ndjema na akili ndjema, ili wabahatishe motro, hauka motro hata hakoza daraja za juu. Eba ne shako shababisha hindri eba hakana problème nde nao, hau wasokotsaha wambohe mapesa ya riya, izinu za bari wa Bushiwani, izo kao nde mwazijua. Wa Bushiwani wajitiya na kwa ngwandzo wafanye mvula. Wajitiya kwa ngwandzo wafanye mvula, ili profiter occasion wakandza wafanye ze opération zao. Yo nde namna ikao wajibeha. Na pvala wajibeha namna, ha namna isura indrwadjina. Wajibeha oriya, wajitiya kwa ngwandzo wafanye mvula. She yundri hao, kawadjaka wandru tsondwa wo. Yapvo shaka Mbushiwani damu hunu ya mdjaya, mbaba wo hashemeza. Ule wakati unabahatishe mdzima wabahatishiwa. Ndizo. Nde mbaba uwo, Mungu nambariki. Sha wadjo kawa bahi, wadjo kawa warenge mapesa watra wendza, watsina uka motro wa djulwa mfi. Wenge risala ya mwiso ikao, mana nde daula tujule bidi urengoziwa, daula yongoziwa oni al-Imam Othman Azali, ne mahakama, madama pvanu rizamba wongo hamwa ze cérémonie zahao, sha djo mkinisha wadunge e message yahanyu baanda pvanu. Mana pvanu rizamba o, ngarionao ze média, ngo harumwa ze mahafali zahao, ika ngwadungo baanda pvanu, ili mlahe. Pvanu, e message nipve hao hapvaha, hama nde keli ikao shababi ulo pvondze mwindji, pvondze nyuma le goba yapvo, sirwambiya wadjikalme, wakati kao, odziro wadjo kande, kekate karabahatisha baishe mdzima. Sha holi hori parisa mdzima, ikao ndo harumwa she trendwa. Ya sangiyo mihomi nene ni hahe hifadhwi. Ya pvemba mlongo zira djoka huhitsa harumwa hifadhwi, djoka hifadhwi, warenge ze hadhari zahao. Sha omdji déjà ushababi salambo kaya ngatsubidi wakebe batike wake machwati. Ngarindiye sirikali zo wadjofanya. Hauka, karbo tsarudjuse dawa. Yantsi ya baha, yantsi na ntsi ya ngarudjo ngamiya piya. Hauka wandru zatru piya ngwaisho Bushini, wala hatru piya ngwaisho Mungu wa Bushini. Apvo ndo ke sirikali, warenge ze hadhari zahao. Hauka ushababi wadjapvo, wambia kanu noke tsubidi wake hila. Hauka, emndru hasa parihaniha. Apvo kaka djaka parihaniha, mbese wende wadjo kamba tuhuma, she mndru hasa parihaniha, ye mdzima. Mdzima kukubali, ke mapesa mimi rirenge rihanyise ni mndru arenge yahahe. Mimi ngami ne hangu tsanu pvanu, mdzima undru ko kadja parihaniha. Yapvo, si ngarinikao, ngaripveho mhono wa tanga, nuko mhono wa tanga, kao ndo waridjiliya, usoni mwe sirikali, ya ukia sirikali, ngabidi warenge ze hadhari zahao, ili ritawe ze ajali ya za ntsi na ntsi, ili rilale ha amani harumwa entsi yahatru, ili wavirilie entsi yahatru, ba, hauka Wabushini ngwa wendji, wentsi dju pvanu. Wabushini hata déjà ça dépense ngwa wendji rahanasi. Ngebidi wa sirikali wa contrôler ndo. Hauka ya bahini meli hadja ngatsuwo ro wendji rahana wala nyao. Ngi hamalele simsimu. Ngolelewa. Ça fait, wandru zatru wa Dar es Salaam, wakati wa shashi. Sha na mbewa, wa amani, hauka wa kona matabu, hauka hamada wandru wanu. Hauka wandru wanu, nshi sino mindji, ridjuwa namna yahao, Wabushi wanu. Sha leo ngotso waona mndru haroha, sindzo haroha, pvwatsina mba carte, pvwatsina mba stishahada, sha ndo tsoka bahe ngo sawa nasi, si wenye ntsi. Apvo hata bahe wangamisule kari wari wotsi hapvo fanyihe contrôle, harumwa ntsi djo ndengo wendji nasi. Idjo ndengo wendji nasi. Yapvo, sirikali warenge ze hadhari zahao. Wabahise ni tsukanga, tsuna mba stishahada, tsuna zabaki wontsi dju. Sha wandru madjamada wandru djama makati djamada wao, asheni waramasewa. Wambeseni heli kaba bakia mndru msheni heli, ngapvo, wotsoka amani par rapport ya kawa, sindzo ilo piya like hunu. Hana siku wadjomele, pvatsuko rola wendji hanu no hadji. Kuna rizie, he madari hantsi pvanu, naam, he message ka wa Komori na partage video, washinde warambwe ke zambishiha, sinde heli ile ukana hafu. Yele message ari hantsi pvanu, ili mwiredjeza mwiso. Ngari mdjuzao nini wa Komori. Ni wandru kamlola za ntsalantsa za ulemengu. Mdunga we direct inu apvasa. Ndo kaya pvaroha site ya ukaya mna mwana kaonde yatsindzwa, hafariki dunia, izo ndrabo kadjafa. Kadjafa ngena muo, katarisa mba pvanu, rika hata rika urenga damu rimtiye, ile bahatishiwa ratrapewa, haukaya, eka ngudjo ka uhonde hafe, la shara kadjafa. Hauka motro wa kweli hakoza ku. Ebe kandza rimwambiye nukaya, izo ndrabo kadjafa. Ba ile shatunga za hata wo mdji piya warambiyo sa uno shababi. Ndo wakazi waswili wo mdji ene kalamba telefoni iho, haparo ene akauona ya, direct haono ka motro hafu. Ne kumbe motro kadjafa ngasi hunu lopitali, ngasi hunu, ngasi harumwa utundu wa ile ziro la. Abo harumwa hadisi yo horongwa mbapvi holiho zembawa zinu wizo, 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 nde zaonesa ze habari izo, sha ili nzi tarajamu, mdzadze mdzima, mengoni mwa wadzadze wa Nkazi, yaonesa ukaya ye nde mwana hahe, yabala zililo, hudja yapvo, yandisa unishiliya weze commentaire, yamba abo mwana ha, ndaza ba we mwana hangu, uhasa hafu. Esa ila rionesa ukana hari hafu, sha ngarendo El Maarouf, rende razitunde. Redje El Maarouf, ndizo mana yo formation ikao, karina tso djuwa ritso. ridja riziparisa, apvo ndi mahana kandza karitsahe swamaha, holiho, izo ngaridja zamba bahi kinyanya, sha, ndanyi ha wanyi, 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 nde mwatso zamba. Apvo eka kapvatsi mdzima, eka ze ndrongoo sa zihisa, kapvatsi adua zamba hindru. Zo kweli, bahi she mdzadze hazamba, sha Ngazidja pvo ka mwambiwa mzufu. Wo kadja ka sur place, shi haparo hambiwa namna ka ndo mwana yali etehe mwana. Yapvo ngutso amba mwana hafu. Wo mndru atuwa shondo mapepvoni, pvanu place inu. Yatuwa shondo mapepvoni, ngutso amba hafu. Yapvo ye bahati ya Mngu ndo kashinda kashidja hapvanu. Sheni mwana mwana katatu kwa shonde pvanu. Yapvo bahi c'est fini. Kapvana rattrapage. Yapvo mwana mbwa ngena rattrapage, ndo kashonde shidja pvanu. Yapvo pvanu mndru kana rattrapage. She kashonde shiwaswili pvanu. Yapvo kapvana rattrapage. Dans 5 minutes mndru tsindza roho. Yapvo nde mani yaka pvambwa hatuwa shondo mapepvoni. Washemeza kapvo mwana hasa hafu. Watsina iko hangule mihono ne mindru. Yapvo pvo ya rambiyo se yapvo goba djuwa, tsamba mwana hangu hasa hafu. Sha kadja kaurenga udhibitifu, aka kweli mwana hafu wakati ka ukadja mwona, he matso. Ok, marahaba mendji, yapvo nge marahaba mendji, ngaridjendelea uziya pvanu, ngaridjakana zindji, ritsokotsa hari mwoneseni, baanda iza shewa, usiku wa leo, ikao leo yahowa, iwafiki yo tarehi montsi, tarehi 21, mwezi wa novembru, hamo mkabala wa Volovolo, shababi mdzima, mengoni ne mazababi wa ho mdji mtukufu wa Mkazi, yadjuruhilwa ni wabushi waili, ikao wanu wabushi, ngaridjo amba ka wanu wabushi mafudjari, makrimineli, holiho waroshe ya mali, motro mkazi woyi, yo ufanya hazi harumwa eria, yende kiesi ya heria ilo pvanu ngamwona entre Nasibu na Ubazar, upande wa Mbwani hodarini hula, eria, ye motro shababi woyi, yo ufanya hazi iho, nge hazini, ngufanyisa zahe, hadubiliwa directement ni wabushi waili, wamdubiya, wamtula mazononde, wamrenge ya ze riali, watawa wendza. Yapvo nge ngamwonao, eheli kao, ye daraja ise iwaswili harumwa entsi yahatru. Yapvo nge ngariparao, hadjiku, ye daula, ye hifadhwi, ye mahakama, warenkwa dzitso dingosi, olio tsa wanu wanu wadjeni, idjo mkinishiha, idjo mkinishiha, naritsodomba ze ndjema, ruwarongoze. Ngasina mezi minga pvanu, entsi hole itrawa, kapvatsi hata maesha endelea harumwa entsi. Emba indri ilo rahisi pvo ntsi dju pvanu, utowa roho. Apvo ridjombe daula, le suala linu, wabuliye ze ndrongoo zahe maesha zikaya harumwa entsi, eroho ini, mtowa roho itolwa. Sha emba indri ilo rahisi, harumwa Komori utowa roho. Subhanallah. Sha mba indru hula iyo ngiyo hali daraja. Ngapvafanya mfumo malahoni kwatsula mba hindru. Sha haina mfumo, hawaina usiku, nde tsongo amba, entsa ile pvatolwa roho. Yede mba indri ilo rahisi Komori, utowa roho. Yapvo, wanazidjuba ko kantsi pvo mahakama pvala, nwalole, ya uka pvanu, leo riululiwa, maudu ngaridjo tsaha sha ndawala, washishio pvala. Ndi amani, ndi amani. Si karina udjo tsaha.